Забайкальский край. А, подтяни. Переход. Гара, гара, гара. Давай. Ротмистров Ярослав, Калужская область, Веденеев Тимур, Забайкальский край. Приготовиться Марселов Георгий, Республика Саха-Якутия, Базаржапов Жамбал, Республика Бурятия. Аккуратно, аккуратно. Гара, гара. Гара, гара. Ага, кубы сразу. Подтянись. А ну-ка, гара, гара. Отжимай, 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 дёрни. Должен, должен. Зону чувствуй. Я тебе просто говорю. Хорошо, я. Раз, быстрее, раз, делай. Сейчас, быстрее. Делай, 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 делай. Рядом, рядом, дыши, дыши. Хорошо, ложись, да, ложись. Ложись, ложись, ложись. Ложись, да. Всё, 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 делай, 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 делай. Тянем, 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 тянем. Не надо. Не надо. Хорошо, я. Не надо тебе. Голову не давай, голову не давай. Вот, делай, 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 затягивай голову. Держать, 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 держать. Левый. Кинулся таким, забегай, неси. Яаха, яаха. Яаха. Урдаһаань бэеэ абаа, урдаһаань бэеэ абаа. Победу снял преимущество одержал Коротченко Ярослав, Амурская область. Максимов Георгий, Республика Саха-Якутия, Базаржапов Жамбал, Республика Бурятия. Эндэ бүри абахаш, хүлөө гаргаад абахаш, хүлөөрөө. Хүлөө үргөөд бай. Үбдэг дээрээ табяа. Альганаар үргөө, үргөө. Сахяа үргөө. Сахяараа сулаад бай. Хүлөө үргөө, үргөө. Хүлөө үргөө, үргөө. Хүлөө үргөөд бай даа. Хүлөө үргөөд бай. Опасное положение, нельзя поднимать. Үргөөд бай хүлөө дээшээ. Сахяа үргөөд бай. Үбдэгөөрөө түлхи даа. Үбдэгөөрөө хүлөө түлхөөд бай. А вот, үбдэгөөрөө түлхи даа, түлхи, түлхи. Үбдэгөөрөө түлхи. Түлхи, түлхи. Сахяараа тулаад. Сахяараа тулаад. Баряад бай, бай, бай. Үбдэгөөрөө түлхөөд бай. Хүлөө, хүлөө, хүлөө. Тиигээд баряад бай. Үбдэгөөрөө түлхөөд бай, хүлөөрөө түлхөөд бай. Сахяараа тулаад. Сахяараа тулаад һайнаар. Хүлөөрөө түлхи. Хүлөөрөө түлхи, түлхи. Хүлөө, хүлөө. Бай, бай. Победу одержал борец в синем трико. Сандомов.